ja põhiprobleem seisneb selles, et mul kustutati eile siis või meil kustutati Rasta perekonna konto ära. Aga meil oli seal 80 subscribe. Ah jaa, chatis keegi ütles ka, et kustutati. Aga neil on juba uus või? Kuidas ma seda nagu kontot tavan? Ah, ongi juba uus, jah? Rahvas, meie toetajad, nüüd ma vajan teie abi kõige rohkem. Oota, aga nad said ju selle linnukese või mingi asja ju. Ei või, kas siis see ei tähendagi mitte midagi või? See on ju neil mingisugune, ma ei tea, mingi kuredi 10. Konto juba ju. Ei või? Aga keegi teab ka, miks ta bänni sai või? Bond, James Bond, perekond, Rasta perekond. Fraud ja skämm või? TikToki venad nagu Igor tüsi, 100 kontot või? Tatti jooksis palja kellaga kaamera ees või? Ma sa pakud või päris? Aga lihtsalt fraud oli põhjenduseks. Laiberit, eks siis laiberi liiget. Aga ma lubasin 10. septembril laiberi liikmete vahel kanepi loosi teha. Ehk nimelt me ise kasvatame kanepit ja otsustasime, et loosime välja. Mina ei suudaks elu siukses kohas nagu mingi laivi teha, kus mul on alati mingi kartus või üldse ma ei suudaks olla siukses kohas nagu, kus mul on mingi 24-7 on mingi kartus, et mingi äkki mind homme ei ole nagu. Kõikid inimeste. Mul on juba Twitchiga mingi parakad, mingi kuradi iga nädal nagu. Kui ma peaksin iga päev olema mingi parakates seal kuskil TikTokis, ma ei tea, ma ei suudaks lihtsalt olla niimoodi. Vahel, kes toetavad meie sisu loomet. Pemmi vrakka loosi või? No see on ju metalli hind, mingi 100 eurot ju. Loosida välja. Tegelikult metalli hind vist on suht hea hetkel, võibolla 1200. Selt kanepit. Ja ma tahan selle loosi ära teha, sest mees sõnast, härgas arvest. See on ju hull paukus vähemalt hääle järgi. Kanep vallo. Ma panen siia Anna ja minu eraldi kontot ka, panen eile ka veel vallo. Sellepärast, et kui me reisile näeme, need kontosi võiks olla rohkem. Millel on 1000 jälgijat täis, et meid ei saaks siit platformilt ära kustutada. Ja suur tänu sulle ja ime ilusad hommikud. Iga loosi on need inimesed kadunud, kes loosi võitsid. Et seal on mingi standard pakett, et see, kes võitsid, see inimene ei võta meiega kontakti, et jätame siis hoopis endale või? Mingi siuke süsteem on ka veel taga või? Jurist või asi, NGL, kui sa kaitsed sellised vendi, siis sa oled rett, pätti. No selles suhtes, et ma ei tea, võibolla jälle ebaprofessionaalne arvamus, aga ma arvan, et selleks, et kui sa nagu ikkagi võtad mingi tööotsa, kui sa oled jurist, siis sa võtad tööotsi kahel põhjusel. Üks punkt on see, et sa teed seda raha eesmärgil, mis tähendab seda, et sa võtad mingisuguse... Oletame, et mingi kuradi rikas inimene on lapsepilastaja. Sa võtad selle vastu lihtsalt sellepärast, et see mees on rikas ja sa tead, et kui sa selle olukorra võidad, siis tõenäoliselt ta maksab kinni su auto, maja ja mingi laste kuradi mingisuguse kuradi kooli. Aine. Ja teine variant on see, et ta võtab neid töid vastu lihtsalt sellepärast, et ta usub sellesse ideoloogiasse või mõttesse. Ehk siis see nagu raha on nagu teise järguline. Ehk siis nagu kaks varianti on see, kuidas mina seda näen. Ehk siis noh, vaadates seda, et tegu oli mingi 80 eurose trafiga, siis tõenäoliselt see kuredi, kes iganes see kuredi advokaat siin oli, siis tõenäoliselt see ideoloogia on see, mis teda siin tõmbas, ehk siis tõenäoliselt ise on ka mingisugune kommar. Inimesed, kes lähevad emosse, võiksid esmalt pöörduda oma perearsti. Perearsti, kuulsid, jah? Ilma tasuta perearst võiks olla... Türa, küll mine paus! Saad aru, ma ei saa pausile panna. Mis asi see on? 20 eurot, ütleme, sellise väiksema palgaga inimesel on väga suur summa. Siis? Just. No panen mutele siis. Ütleb, et mine perearstile. Mis perearsti juurde sa lähed? Perearsti kuredi kabinetti sa saad kuredi 3 kuu pärast. Saad esimese aja. Kuhu perearstile sa lähed? 3 kuu pärast sa oled türa mingi just ära surnud juba.
mõjutamise mõjuga peab alati arvestama ja see tõttu just haavatavatele rühmadele seda erandit ma pakun, et need, kes on sageli krooniliste haiguste käes kannatavad, kellel on erinevaid tüüpi oma osalusi, retseptitasu, voodipäevatasu, visiiditasu, et nende jaoks see koormus ei kasvaks nii nagu teiste jaoks. Väiksema palgalistele ikka igas. No, toimetuleku toetuse saajad ja vähenenud töövõimega inimesed on minu jaoks ka madalama visiiditasu maksvad rühmad, aga tõesti võib juhtuda, et mõni neist peab tasuma ka kahjuks seda kõrgemat visiiditasu. Pane juba täna aeg kirja, äkki 3 kuu pärast sul on midagi viga. Nagu reaalselt. Jah, retseptitasu on praegu. Muidugi, eks see ole, kus või kes see perearst on? Aga. Tõusma nüüd 3.50 peal. Still nagu. Hiinal reisikulusid hüvitada lastnud riigikogulasi hoiatati juba ammu Läti kolleegide saatuse eest. Ehk siis nad ikkagi teadsid, mis ees ootab. No kui nad teadsid, mis ees ootab, no siis on küll nagu küsimus. Nagu. Või nagu, kui meedia seda juba ette teadis, miks sellest siis juba varem ei räägitud? Et nagu, mis meedia peitis, et mingi õõrusid käsikokku, et oi vittu, kus me siit saame hakata kütma. Oi vittu, kus me siit saame hakata kütma. Venad läksid lennuki peale ära ja siis hakkas, no nii nüüd, littige nüüd minna. Kui Hiina visiidil käinud riigikogu sõprusrühma liikmed on üldse millestki valmis kriitikat mõistma, on see asjaolu, et reisikulud maksis suurel määral kinni võrustaja. No aga tõenäoliselt, kui nad oleks pidanud seda ise kinni maksma, siis nad tõenäoliselt ei oleks läinudki sinna. Nii et noh, ma ei tea. Pärnu lähistelt leiti ohtlikud, selles suhtes, et pigem, nagu võibolla jälle, ma olen halb inimene või midagi sellist, aga ma ütlen, et pigem lassele maksab kinni keegi teine versus meie riik. Am I right nagu, ei või? Nagu sa lähed sööd, jood seal kõhu täis ja teistpidi tuled tagasi ja näitad siit vakki, et noh, käisin ära, nad on ikka tiblad. Noh, ja kogu muss. Viimaste kuude jooksul on TikToki platformil populaarsest kogu on kasutaja nimega Pedoment, mille taha peidab end Norte Group. See Merilin Lutsar raudselt vaatas mu striimi, eks ole, ja nüüd rotib siit informatsiooni, eks ole, ja nüüd teenib raha sellega, kuradi värdias, ma ütlen. Kuradi varga nagu. Ahjukard on just subscribe. Arvel on 13.74HELLZ2VIGGLE. Abilinnapea Järvan oli kaasa võtnud ühistranspordi liini veo ja taristu osakonna juhat. Saad aru, kui taun see vend on või? Nagu saate aru, mis rahva sangard oleks, kui ta oleks öelnud, et ma saan teist aru ja türa ma lähen sinna omne päev ja vittu ma sõiman neil näod täis, et see 8 perse keerati. Ma väga vabandan teie ees. Ja saate aru, ja kui ta oleks läinud sinna kabineti järgmisel päeval ja mingitel vendadel näod täis sõimand, isegi kui sellest oleks keegi oleks seda filminud või mida iganes ja see ei oleks nagu, see ei oleks töötanud, siis ta oleks reaalne rahva sangar. Need kõik vennad, kes seal olid praegu, need oleks järgmine kord teda samamoodi valinud lihtsalt. Aga selle asemel tal on vaja mingi, ma ei tea, mingi kõva venda mängida, et tema on oma otsuse teinud umbes. Saad aru? Ja rohkem ei oleks olnud vajagi nagu. Nagu türa, kui mingi, nagu need inimesed, kes sind on sinna valinud, ütlevad, et joo, mida vittu sa teed, et tõmba normiks ja siis sa mingi aed neile sitta näkku. See on ju väga räme. Ametnikud rääkisid inimestele linna ühistranspordi strateegi. Jumala pohvilised, ei, ma ei taha sellest üldse rääkida, räägime sellest teisest asjast nagu. Aga teda huvitab ainult 8. Ja see on see maailma ainus tõde, mida tema tahab kuulutada, et kõik, mis on tehtud, on... No aga reaalne on ju see, et see ei olnud üks inimene ju. See oli türa kõik need inimesed, kes sinna kohale ei tulnud ju, muretsisid oma kordi number 8 liini pärast ju. Sügavalt loll, mõtetu ja minu isiklike huvide vastane. No nii ei ole võimalik diskussiooni hoida. Ja üks äras mees lubas mind täna õhtul veel Pirita jõkke ära uputada, aga ma proovin ikka koju jõuda. Ei karda õhtul koju. Ei karda, ma olen 100-kilone, mind niisama lihtsalt ikkale ei jookse ka. Täna oli 2 koosolekut Põhja Tallinna ja Nõmme linna osavalitsuses. Homme on rahva koosolek Haabersti vabaaja keskuses ja Diskres Luka restoranis. Ei no, olgem ausid, no selles suhtes ta on W Sigma, et mehel on vähemalt enda arvamus, et enda arvamusele truuks, vaid üle, kas see on õige või vale. Kus tulevad samuti teemaks kirgi kuttuvad bussi teemad? Selles suhtes on ta, mis võikas mõelda.